Nawr te, mae'n wythnos ddi-blastig fan hyn ar Esbyrac, fel chi'n gwybod, a mae Nerys mae roi syniadau siwt allwn ni greu condiments ein hunan i arbed defnyddio plastig, ynddo fe, Nerys? Ie, yn hollol. A gan bod i'n, tymor salad, yn dwi mewn ffordd, mae eisiau gwneud dressing i fynd ar salad. A wi'n gwneud salad cream, neu, sa'n gwybod beth chi'n galw fe'n hifen salad, yn swnio'n iawn rhywbeth. Ond mae'n newid, yr enw yn dyn nhw i rhywbeth fel sandwich cream, Ie, falle, ie. Ond Zara cream i ni. Be bynnag, fi'n mynd i wneud hwnna a sos coch. Felly, fi'n mynd i ddechrau trwy wneud y salad cream, a mae dy fi cynwysion sych fan hyn gynta. 1 i 2 lwyfwrdd o flawd plaen, 2 lwyfwrdd o siwgr a 2 llwy de o fwstard sych. Gallwch chi ddefnyddio'r llall hefyd os chi moyn yr un sydd ddim yn sych. Hanner, beth sy'n bwysig fan hyn, hanner llwy de o bupur, a beth sy'n bwysig bod chi'n defnyddio pupur gwyn. Ddim yn aml i ni'n defnyddio pupur gwyn, ond mae hwnna'n bwysig bod chi'n defnyddio hwnna. Ag wedyn ni... Hwna sy'n draddodiadol sy'n mynd gyda halen y pupur ar y bwrdd, efe? Ie, yn hollol. Mi'n gyd byddwn ni'n meddwl am pupur gwyn, ynddo fe, ie. Ond y reswm am ni yw achos chi ddim moyn flex D trwy'r salad cream. Llew, mae gyd i wneud ar llew. Yn hollol. A wedyn ni, at hwnna, fi'n mynd i ychwanegu'r llath. Peint o lath, neu 570 ml o lath. Ychwanegu fe'n raddol, achos yn amlwg mae ydych chi cynwysion sych fan hyn. Chi ddim moyn lwmps yna fe, so mae'n dod i ben. Ac yn draddodiadol, pan mae'n dod i dy sawsied, i ni yn dueddol o feddwl am boteli plastig lot fawr ohonyn nhw'n dyn ni? Odyn, yn hollol. A'n enwedig gyda, fi'n ychwanegu, mae eisiau ychwanegu'r wy gynta, 1 wy. Ond am ryw reswm, maen nhw wedi stopo wneud pethau mewn, mae'n drwy gen i, mewn poteli gwydr. Mae popeth yn y plastig. Ie, yn hollol. Mae eisiau fi'n gofio, 1 llwy fwrdd o olew olewydd. Fi nawr yn ychwanegu, a 1 wy wedi giro, 1 llwy fwrdd o hwnna, a wedyn ni, fi'n mynd i ychwanegu'r vinegar. Vinegar gwyn sydd fi fan hyn. Hanner peint o hwnna, neu 280 ml. A ychwanegu hwnna'n weddol raddol, sy'n rhaid fod rhy ofalus. A mae eisiau halen. Mae rhaid i gael halen. So, lli halen y pupur. Fi'n gwybod faint o halen sy'n dod mas o hwn, cofiwch. Mae eisiau rhyw llwy de o halen. Beth o tipyn te? Os. A dyna ni'r cynhwysion. Ni'n mynd i roi hwnna nawr mewn sosban. Os llai arllwys e heb wneud gormod o fes. Os dwi'n meddwl sut mae creu salad cream? O, na, ti'n gwybod? Ti'n gwybod, Dafwyn. A wedyn ni gadael hwnna i ddod i'r berw a'i ferwi fe am 5 munud. A wedyn ni, mae dyn ni rhywbeth fel hyn. Mae'n dechrau trwchu, ac ni nawr yn barod i arllwys gadael o oeri, dylen ni weid. A sa'n mynd os ni'n neud bach o fes fan hyn. Dim y job gorau, Nerys. Ond fe, mae'n profi bod ni'n byw bobl. Na fe. A chi bod, rhywbeth fel la, gytre, fi mor falch i weld Nerys neu rhywbeth achos fel la fan ein tŷ ni, fel la fan ein gegi ni, fel bethau ddim yn berffaith. Na, mae hwnna... Fi wedi wneud un fyna hefyd, mae un yn barod fyna. Gwelech o fe, a hwnna'n daclus. Mae hwnna'n daclus. Newn ni glirio hwnna lan. Fai ni, Nerys, am roi jwg bach. Ddim digon o... Popeth yn iawn. Wel, gewch chi flasu hwnna, bowlen bach dy fi fan hyn. O, gwych. Bob o flas ar hwnna, tra bod fi'n mynd wrth i wneud llwy de. Llwy de, Dafydd Wyn. Diolch yn fawr, Mari Grig. Sos coch nesaf ar Nerys? Sos coch nesaf. Mae hwn yn gwbl rwydd. Mae yna sawl reseit i hwn, ond fi'n neud y reseit cyflyma. Felly, yn y ffreipan, mae da fi 1 wenwnsyn a 1 coesyn o seleri. Wedi goginio mewn chydig bach o olew. Dechrau carameleiddo, fel chi'n gweld, dechrau cydio'n pach y poeni, achos mae hwnna'n rhoi lot o flas i chi. Mae eisiau goginio nhw am ryw 10 munud, tan maen nhw'n meddalu. A wedyn ni 1 ewyn o garlleg, eith hwnna fi mewn. A wedyn ni, newn ni ychwanegu gweddill y cynhwysion. So, newn ni droi hwnna, yn dechrau trio. So, ni wedi gweud, mae hwnna'n hyfryd. O'r amblas, mae'r union rhywun beth o'r amblas. Just rhywun peth, ydw e? Mae'n dda. Mae'n chmygu pan ti'n neud y dinan, ti'n gwybod yn iawn beth sy'n ynddo fe, ynddi? Oet, yn hollol. A sy'n gormod o siwgr yna fe, achos mae'n dieddol o ychwanegu lot o siwgr. So, mae 2 lwyfwrdd o siwgr i hwnna i'r peint hanner. Reit, 1 jar o passata neu tomatos wedi rydyllu o'r rhain. 700 gram i hwnna. Nawr, gallwch chi ddefnyddio tomatos fresh, gallwch chi ddefnyddio tin tomatos, ond rhywna, mae hwn yn lot dipyn yn haws i ddefnyddio, mae dipyn yn gyflymach. Gyda tomatos fresh,
mae eisiau chi adael i ferwi am ryw hanner awr, 20 munud. So. Wedyn ni gweddill y cynwysio yna, un llawrydd, pethau i flasu fe, bach o gic nawr, ryw hanner llwy de o paprika, hanner llwy de o cinnamon, a pinsiad o chilies wedi sychu. So, dylen ni alw hwn yn sos coch speislyd. Ac 2 lwy fwrdd o vinegar seidir. Newn ni droi hwnna'n da. A wedyn ni just gobeithio bod... A mi eisiau rhywbeth i fylysu fe. Felly, ni'n gwybod am lot o siwgr yn sos coch, yn dyfa? Mae lot o drafod wedi bod yn hwnna. Fi'n defnyddio, yn trach na siwgr, fi'n defnyddio 1, 2, 3, 4 falle. Syrup masan, ti'n y mix. So, defnyddio hwnna, bach o halen y piper, a wedyn ni, a dyna ni, gadael ei ferwi. Mae rwydd yn ni, mae e mewn fan hyn, lle chi wedi dyllu fe, mae dyfu fyna, a mae fi wedi gwneud potiau bach hefyd. Gwych. Gobeithio, gewn ni amser i flasu yn y man.